Bueno, estamos pasándolo mal. Re mal. Por favor, estamos muy mal. Queremos... No. No. Bueno, bien amigo, estamos acá en Blizzard Beach. Estamos acá con frío. Estamos con frío en Blizzard Beach. Estamos con frío en Blizzard Beach. Te estoy llevando la vida para se está ahogando esta chica. ¿Estás bien? Sí, ¿Estás bien? pará, Ah, yo bueno. perdí mi pulsera. Bueno, Almendra, ¿querés decir algo? Vos, Almendra, sos la que más extrañás. ¿Vos sos la que más extrañás, Almendra? Che, ¿sabías que te raspás el piso cuando te quedés? Bueno. Ay, entró para la nariz, por la boca, atrás. Bueno, chao, che.